Паха тӗрӗ фабрика уҫӑлнӑранпа кӑҫал 95 ҫул ҫитет. Ҫавна кура хӑйсен продукципе халӑха лайӑхрах паллаштарас тӗллевпе фирма ӗҫченӗсем тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен пуҫарӑвӗпе республикӑра кӑна мар, чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан тӑрӑхсенче куҫса ҫӳрекен куравсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Кӳкеҫри Бичурин ячӗллӗ музейра та чӑваш тӗррипе киленес текенсем пухӑнчӗҫ. Музее пырса кӗрсенех чӑваш тӗнчине лекнине тӳрех туйса илетӗн. Чӑн чӑвашла тумланнӑ пикесем ҫынсене юрӑ-ташӑпа кӗтсе илни, пухӑннисем пӗр-пӗринпе чӑвашла пуплени, халӑх историне кӑтартакан экспонатсене курӑмлӑ вырнаҫтарни пӗтӗмпех пӗр тӗллевпе ҫыхӑннӑ. Ҫапах та чи илӗртӳлли кунта чӑваш тӗрри. Кӗпесем, тутӑр, саппун, алшӑлли таврашӗ йӑлара усӑ курма та хӗрхенмелле ҫакнашкал илеме. Кашни ӗҫ чӑн-чӑн ӳнер хайлавӗ. Пирӗн тӗрӗ вӑл питӗ символлӑ тӗрӗ. Ҫак хӗрарӑмсем тӗрленӗ тӗрӗсем упранса юлнипе эпир паянхи кун ӑнланатпӑр, мӗнле халӑх пирӗн пулнӑ вӑл. Пирӗн тӗрӗсенче символсем. Символпа усӑ курма пултарнӑ халӑх, ҫав пек пуян символсемпе усӑ курма пултарнӑ халӑх вӑл питӗ ҫӳллӗ шая аталаннӑ халӑх тесе историнче йышӑнаҫҫӗ. Паха тӗрӗ фабрика 1979 ҫулта Кӳкеҫре уҫӑлнӑ. Ҫавӑнпа кунти музейра анлӑ курав уҫма шутланӑ. Унта производство мӗнле аталаннине те, пир тӗртекенсемпе тӗрӗҫсен ӑсталӑхӗ епле ӳссе пынине те кӑтартма тӑрӑшнӑ. Экспозицие фабрика историпе ҫыхӑннӑ япаласем пуянлатаҫҫӗ. 50-60 ҫул каяллахи сӑнӳкерчӗксемпе паллашма уйрӑмах кӑсӑклӑ. Маттур та хитре чӑваш хӗрӗсене, тӗрӗ ӑстисене ӗҫ вӑхӑтӗнче сӑнарланӑ. Халӗ вӗсем, паха тӗрӗ ветеранӗсем, хаваспах куравпа паллашма ҫитнӗ. Пӗтӗм союзӗпех пирӗн тавар даже за границӑна та яраттӑмӑрччӗ. Югослави астӑвап, яни астӑвап. Это, мӗнле калас-ха, пирӗн тавар янах вӑл почетлӑ пулнӑ. Кам та пулсан хӑнана килсен администрацинчен сразу пирӗн пата своим тӑватчӗҫ, хатӗрлесе параттӑмӑрччӗ подароксем. Знак качества кӑлараттӑмӑрччӗ. Знак качества кӑларма плоскостнӑйсем те одеждӑсем знак качествӑпаччӗ. Утвердить тума лабораторин документсем хатӗрлесе технологсем Мускава министерство художественных промысловна илсе каймаллаччӗ япаласене. Фабрикӑри пултаруллӑ ҫынсем хӑйсем мӗн пӗлнине ҫамрӑксене вӗрентсе пыраҫҫӗ. Халӑх ӑсталӑхне тӗпе хурса паха тӗрӗре тӑрӑшакансем паян та куҫа илӗртекен япаласем хатӗрлеҫҫӗ. Кил тӗрӗшре усӑ курма кӑна мар, музейсенче кӑтартма та, Чӑваш Ене килен-каяна сӗнме те, парнелеме те вырӑнлӑ вӗсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Владимир Тимофеев, Анастасия Кудряшова, Игорь Ульянов.